aux enfants, il n'en reste plus rien. Tu ne sentiras plus le regard de Médée sur toi. Ta haine enfouie là. La vie désormais te semblera infiniment froide et infiniment longue. Ils sont encore là, les minots? Pauvre Médée. Pauvre Médée à qui le monde ne renvoie jamais que Médée. Son cas est réglé, pour toujours. Médée, c'est un beau nom pourtant. Il n'aura été qu'à elle seule dans ce monde. Orgueilleuse. Il n'y aura pas d'autre Médée, jamais, sur cette terre. Les mères n'appelleront jamais plus leur fille de ce nom. J'ai pitié de Médée, qui ne connaît qu'elle, qui ne peut donner que pour prendre. Je ne peux pas l'empêcher d'être comme elle est. Je ne peux pas l'empêcher de faire le mal qu'elle porte en elle. Les dés sont jetés d'ailleurs, je ne peux rien empêcher. Tout juste jouer le rôle qui m'est dévolu, depuis toujours. Mais ce que je peux, c'est tout dire. Les mots ne sont rien, mais il faut qu'ils soient dits tout de même. Et si je dois être ce soir au nombre des morts de cette histoire, je veux mourir lavé de mes mots. Je l'ai aimée, Médée, comme un homme aime une femme, mais je lui ai donné plus qu'un amour d'homme. Je me suis perdu en elle, comme un petit garçon dans la femme qu'il a mis au monde. Non, ça pique. Elle grogne. Non. Bon, ça, pour tout à l'heure, ça. Voilà. Et là. Jason? Non, il dort. Non. Si tu as manqué d'amour, manques-tu de mémoire? Si tu as manqué d'amour, manques-tu de mémoire? Bon, allez. Hop, c'est parti. Hop là. Qu'a-t-il fait de moi avec ses grandes mains chaudes? Il a suffi que je le voie et qu'il en pose une sur moi. 10 ans sont passés, la main de Jason me lâche. Est-ce que j'ai rêvé? C'est moi. C'est Médée.
Je redeviens Médée. Je n'ai plus cette femme attachée à l'odeur d'un homme. Cette chienne couchée qui attend. Honte, honte. Mes joues me brûlent. Je l'attendais toujours, les jambes ouvertes, amputées. Humblement, ce morceau de moi qu'il pouvait donner et reprendre. Ce milieu de mon ventre qui était à lui. Il fallait bien que je lui obéisse, et que je lui sourie, et puis que je me pare pour lui plaire, puisqu'il me quittait chaque matin, m'emportant, trop heureuse qu'il revienne le soir et me rende à moi-même. Ouais, il fallait bien que je la lui donne, cette toison d'or, et tous les secrets de mon père, et puis que je tue mon frère pour lui, et que je suive après dans sa fuite, criminelle et pauvre avec lui. Ouais, et j'ai fait tout ce qu'il fallait, voilà tout. J'aurais pu faire davantage. Pourquoi c'est ça, cette faiblesse, cette plaie ouverte au milieu de moi? N'aurait-il pas été beau, le garçon Médée? N'aurait-il pas été fort? Le corps dur comme la pierre, fait pour prendre et partir après. Ah, il aurait pu venir avec ses grandes mains, Jason, et il aurait pu tenter de les poser sur moi. Femme, chienne. Chair faite d'un peu de boue et d'une côte d'homme, un morceau d'homme, putain. Oh, on devrait poudre les femmes. Un monde sans mère. Nous pourrions nous massacrer tranquillement les uns les autres. 10 ans. Mais c'est fini, ce soir je redeviens Médée. Comme c'est bon. Quand je l'ai prise, à Colcos, elle n'était qu'une fille plus belle et plus dure que les autres que j'avais conquises avec la toison, et que j'emportais comme l'or de son père, pour le dépenser vite, pour l'user joyeusement comme lui. Et puis après, il me restait ma barque, mes compagnons fidèles et d'autres aventures à courir. Et puis un soir qui ressemblait pourtant à tous les autres, elle s'endormit à table, comme une petite fille, la tête contre moi. Et ce soir-là, je me suis soudain senti chargé d'elle. 1 minute avant, j'étais Jason encore, et je n'avais que mon plaisir à prendre dans ce monde, durement. Il a suffi que sa tête glisse sur mon épaule et ça a été fini. Le jeune homme Jason était mort. J'étais son père et sa mère. J'étais celui qui portait la tête de Médée, endormi sur lui. Je l'ai emporté sur notre lit, et je l'ai seulement regardé dormir. La nuit était calme, et pourtant je n'ai pas osé fermer les yeux. Je l'ai défendu. Contre rien d'ailleurs, toute cette nuit-là. Peu à peu, tous ces garçons qui m'avaient suivi, tous ces petits gadiolkos qui étaient prêts à attaquer des monstres avec leurs armes fragiles sur un signe de moi, ont eu peur. Ils ont compris que je n'étais plus leur chef maintenant que je l'avais trouvé. Leur regard était triste et méprisant. Nous avons partagé l'or et ils nous ont laissés. Le monde est alors devenu Médée. Nous sommes devenus 2 complices devant la vie devenue dure. Ma petite armée frêle aux cheveux levés dans un mouchoir, aux yeux clairs et droits. C'était Médée. Je ne m'étais jamais senti si fort. Nous pouvons être malheureux maintenant. Nous pouvons nous déchirer et souffrir. Ces jours nous ont été donnés. Je l'ai aimé, Médée. J'ai aimé notre vie forcenée. J'ai aimé le crime et l'aventure avec elle. Et nos étreintes, nos luttes. Et ces tentantes de complices que nous retrouvions le soir. J'ai aimé son monde noir, son audace, sa révolte, sa connivence avec l'horreur et la mort, sa rage de tout détruire. Mais je veux m'arrêter, moi, maintenant, être un homme. Déblayer sans illusion une petite place dans ce désordre cette nuit. Je vais essayer de toutes mes forces d'imaginer un monde sans Médée. Je ne suis plus assez jeune pour souffrir à présent. Ces contradictions épouvantables, ces abîmes, ces blessures, je les écarte. Ce geste, j'aurais voulu le faire avec elle. J'aurais tout donné pour que nous vieillissions ensemble, dans un monde apaisé. C'est elle qui ne l'a pas voulu. Moi, je m'arrête, je me contente. J'accepte ces apparences aussi durement
aussi résolument que je les ai refusées autrefois avec Médée. Et s'il faut continuer à se battre, c'est pour elle maintenant que je me battrai. Humblement, adossé à ce mur dérisoire construit de mes mains entre le néant absurde et moi. Et c'est cela, sans doute, en fin de compte, et pas autre chose, être un homme. Cette jeune fille avec qui je vais me marier est belle. Elle est neuve, elle est simple, elle est pure. Et je vais la recevoir sans sourire des mains de son père et de sa mère tout à l'heure, dans le soleil du matin, avec sa robe blanche et son cortège de petits-enfants. De ses doigts gauches de petite fille, j'attends l'humilité et l'oubli. Et si les dieux le veulent, ce qui est le plus loin de m'aider, le bonheur, le pauvre petit bonheur. Bonjour. Me voici. Ne me blâmez pas. Je connais pas mal de gens qui ont fière allure, les uns sous mes yeux, d'autres à l'étranger, et cette désinvolture leur vaut la mauvaise réputation d'être superficielle. Est-il équitable le regard du public? Non, car sans connaître quelqu'un en profondeur, les gens se mettent à le haïr rien qu'à le regarder, et sans avoir subi de sa part le moindre mal. Moi, cet événement inattendu qui m'est tombé dessus m'a complètement détruite. Je suis perdue. Je n'ai plus aucun plaisir de vivre, je veux en finir, mes amis. Celui qui représentait tout pour moi, je ne sais que trop, est devenu le plus abject des hommes. Et dire que c'est mon mari. De tous les êtres vivants doués de pensée, nous sommes, nous les femmes, la plus malheureuse des espèces. Tout d'abord, il faut trouver un époux pour en faire le maître de notre corps. Or, il y a un mal encore bien plus dur à endurer, puisque c'est ça le grand enjeu. Tomber sur un mauvais bougre, ou un homme bien. Car ce n'est pas glorieux pour des femmes que d'être répudiées, et il leur est difficile de refuser un époux. Une fois installée avec son époux, la femme découvre des habitudes et des usages qu'elle ne soupçonnait pas. Il lui faut être devin pour se mettre au mieux avec celui qui partage son lit. Et si nous nous en tirons bien dans cette tâche, et que l'époux vit avec nous en portant le joug sans rechigner, alors notre existence est enviable. Mais si ce n'est pas comme ça, il n'y a plus qu'à mourir. L'homme qui ne supporte plus ceux avec qui il vit à la maison va voir hors de chez lui, et il a vite fait de mettre fin au dégoût qui le tient. Et nous, il ne peut en être qu'ainsi, nous n'avons qu'un seul être vers qui attacher nos regards. On dit de nous que nous menons une vie sans risque à l'intérieur de nos maisons, tandis que les hommes soutiennent des luttes armées. Quel mauvais raisonnement! Car moi, je préférerais combattre 3 fois qu'accoucher une seule. Mais ce qui se passe, c'est que vous et moi, nous ne parlons pas de la même chose. Vous vivez dans votre propre ville, où se trouve la maison de votre père, où vous avez des moyens d'existence et des amis à fréquenter. Mais moi, qui suis seule, apatride, arrachée comme un butin à ma terre barbare, je subis les outrages d'un homme. Je n'ai ni mère ni frère, pas même un parent auprès de qui jeter l'encre loin de ce marasme.
Quelle est donc la seule chose que je veux obtenir de vous, en vous expliquant comment j'ai fait payer à mon époux la contrepartie de mes souffrances? Votre indulgence. La femme, en général, est très peureuse. Et elle perd ses moyens si on la confronte à la violence et aux armes. Mais si elle est atteinte injustement dans sa vie conjugale, il n'y a pas d'âme plus meurtrière. Mon malheur s'est installé partout. Qui dira le contraire? Mais croyez-vous que, Créon, je l'aurais flatté si je ne visais pas un profit ou une machination? Je ne lui aurais pas parlé, et je ne lui aurais pas effleuré les mains. Il pouvait anéantir mes desseins en m'expulsant du pays. Mais non, il m'a accordé de rester ici un jour de plus, le temps d'aligner les cadavres de mes 3 ennemis. Le père, la jouvencelle et le mari. Le mien. Je dispose de plusieurs moyens pour les tuer. Je ne sais pas comment m'y prendre, mes amis. Vais-je mettre le feu à la demeure nuptiale? Ou bien leur pousser une lame aiguisée dans le foie en m'introduisant sans bruit chez eux, là où était tendue leur couche? Non. À mon avis, quelque chose ne va pas. Si on me surprend quand je m'introduis chez eux et que j'exécute mon plan, je mourrai en faisant bien rire mes ennemis. Le mieux est de prendre le moyen direct, celui où je suis la plus experte. Les supprimer par empoisonnement. Même si je dois en mourir, je les tuerai. Je recourrai à la force que je tire de mon audace. Non, aucun d'entre eux n'éprouvera de joie à affliger mon cœur. Je rendrai amer et pitoyable leurs noces, amer leur lien et mon exil de ce sol. N'épargne rien de ce que tu sais m'aider, car c'est toi qui décides et qui exécutes. Va vers ta redoutable entreprise. C'est maintenant le moment ou jamais de te montrer vaillante. Tu vois ce que tu es en train de subir. Tu as le savoir. De plus, nous les femmes, nous sommes tout à fait incapables d'agir avec noblesse, et très expertes à créer tous les maux. Je n'ai pas l'intention d'abandonner mes enfants dans un pays qui leur est hostile. Eux, je les enverrai avec des cadeaux plein les mains. Ils les offriront à la jeune mariée pour obtenir de ne pas être exilée de ce pays. C'est cette robe, ma robe de mariée qu'ils vont lui offrir. Et si elle s'en saisit et la revêt, atrocement elle mourra, tout comme quiconque touchera la jouvencelle. Mais arrivé à ce point, je vais changer de langage. Voilà que je pleure sur ce qu'il me faudra faire ensuite. Moi. Car les enfants, mes enfants, je les tuerai. Oui, mes enfants. Personne ne les y soustraira. J'aurai ruiné de fond en comble la maison de Jason, et je quitterai la vie, pleine du meurtre de mes enfants, que j'aime tant, et en assumant l'acte le plus sacrilège. Faire rire mes ennemis de moi? Non, pour moi c'est intolérable, chers amis. À quoi leur sert d'avoir la vie devant eux? Moi, je n'ai pas de patrie, pas de foyer, pas de refuge contre le malheur. Je me trompais le jour où j'abandonnais le foyer de mes aïeux, dupé par les propos d'un homme. Un Grec. Pour que je sois vengé, il sera châtié. Il ne les reverra plus, les enfants qu'il a eus de moi. Plus jamais.
vivant. Pas plus qu'il n'engendrera d'enfant de sa jeune épouse, puisque c'est le destin de cette misérable de mourir misérablement grâce à mes poisons. Que personne ne me juge insignifiante et sans défense et inerte. Non, je suis d'une toute autre trempe, sans merci pour mes ennemis et bienveillante envers mes amis. Elle est comblée de gloire, la vie de Delzette. Amis, mon plan est arrêté. Au plus vite, mes enfants, les tuer et fuir cette terre. Ne pas traîner ni provoquer le meurtre de mes petits par une autre main trop hostile. De toute façon, ils n'ont pas d'autre alternative que de mourir. Et puisque c'est comme ça, c'est moi qui les tuerai. Moi qui les ai mis au monde. Arme-toi, mon cœur. Qu'est-ce que j'attends pour accomplir ces forfaits effarants et inévitables? Allons, ma pauvre main, le couteau. Le couteau. Traîne-toi vers une vie qui s'ouvre, lugubre. Pas de faiblesse. Ne pas penser à tes enfants. Que tu aimes plus que tout. Que tu as mis au monde. Au moins, pour ce bref instant, oublier tes enfants. Ensuite, abandonne-toi aux pleurs. Oui, même si tu les tues, ils auront pourtant été aimés. Ils sont encore là, les minots? Pauvre Médée. Pauvre Médée à qui le monde ne renvoie jamais que Médée. Son cas est réglé, pour toujours. Médée, c'est un beau nom pourtant. Il n'aura été qu'à elle seule dans ce monde. Orgueilleuse. Il n'y aura pas d'autre Médée, jamais, sur cette terre. Les mères n'appelleront jamais plus leur fille de ce nom. Putain, ça pique. Elle grogne. Non. Nos enfants, il n'en reste plus rien. Tu ne sentiras plus le regard de Médée sur toi. Ta haine enfouie là. La vie désormais te semblera infiniment froide et infiniment longue. J'ai pitié de Médée, qui ne connaît qu'elle, qui ne peut donner que pour prendre. Je ne peux pas l'empêcher d'être comme elle est. Je ne peux pas l'empêcher de faire le mal qu'elle porte en elle. Les dés sont jetés d'ailleurs, je ne peux rien empêcher. Tout juste jouer le rôle qui m'est dévolu, depuis toujours. Mais ce que je peux, c'est tout dire. Les mots ne sont rien, mais il faut qu'ils soient dits tout de même. Et si je dois être ce soir au nombre des morts de cette histoire, je veux mourir lavé de mes mots. Je l'ai aimée, Médée, comme un homme aime une femme, mais je lui ai donné plus qu'un amour d'homme. Je me suis perdu en elle, comme un petit garçon dans la femme qu'il a mis au monde.